Nyanyi sama-sama ya. Udah mana tuh? Mana panas lagi. Ya Allah, dari tadi tuh minta kipas angin, emang di sini nggak ada kipas angin ya? Nggak ada.